Buen día, acá estamos acostados en la rampa de la Zaranda Laurine Super Screen, armando todos los cables de aceleración, poniendo en condiciones todo lo que estaba suelto, todo lo que está roto. El actuador acelerador del motor Caterpillar C9 a través de su mantenimiento quedó todo reparado, quedó todo funcionando, reparado. Y bueno, ahora tenemos que hacer la conexión en Pinera, así que acá estamos a full